Bienvenidos en este video vamos a enseñarles cómo hacer slime. Bueno, los materiales es una goma, colorante, si es que quieres, un bowl, una cuchara para mezclar, azúcar blanca o yo no he ocupado morena, pero si es que quieres utilízala, y crema dental Colgate. Yo voy a utilizar esta triple acción. Vamos a empezar con la mezcla. Vamos a aplicar en el bowl crema dental. Yo quiero poquito más. Y vamos a aplicar el colorante. Si es que tú no tienes colorante y quieres que tu slime se vea como que colorido, aplica el tubito de tu marcador. Y bueno, vamos a mezclar. Miren, ahí se hace como que un rojo un rojo conche de vino, pero en realidad en la cámara está como que morado. Y bueno, segundo paso, aplicar la goma. Ay. Y miren, a mí me encanta esta rosita. Y vamos a aplicar la goma. Yo voy a aplicar esa cantidad. Y vamos a mezclarla. Mañana le pediré a la señorita Juan que te adelante tu salario para que podamos comprar otro vestido. Y bueno, ya está como que un poquito medio, es más espeso de lo que estaba. Lamento interrumpir, Dr. Jordan. Quería saber si puedo traerles un refresco. Y bueno, ya está súper bien mezclado. Y bueno, como miren, ya está súper bien mezclado. Y vamos a aplicar el azúcar. Yo apliqué bastantito, ¿no? Y bueno, vamos a mezclar. Y bueno, vamos a mezclarlo súper bien, ¿no? Miren, y ya está como que dura, no sé. Y mientras tanto vamos a ir aplicando más azúcar, ¿no? Y miren, ya está como que espesito y eso. Ya parece un slime, pero todavía no lo es. Y bueno, vamos a continuar con la mezcla. Ay, ya está como que durita. Miren, vean. Ya se está despegando. Uy, miren. Y bueno, vamos a atacarlo. Todavía se pega un poquito. Uy.
rosita se cayó. Y bueno, todavía se pega. Lo que se pega significa que deberían poner más azúcar, ¿no? Y bueno, vamos a mezclar. Vamos a mezclar. Vamos a mezclar. Vamos a mezclar. Y hasta cuando ya se despegue por completo. Ay, qué asco. Ay, no, no me da asquito, sino que me da como cositas. Parece caca. No, en serio, parece como que una cosa esponjosa, parece fluffy. Uy, se ve como, se siente como que escarchado o algo así. Uy, ay, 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 ay. Y bueno, pues es que a ti se te sigue pegando como a mí. Tienes que amasarlo así como que mucho. Y miren, uy, ay, qué chévere, miren, se besó súper, como que súper, miren su escarchita ahí. Ay. Y bueno, a mí se me sigue pegando bastante, miren mis manos. Me siento otra vez que estoy en kinder, no sé. Y miren, bueno, ya ha llegado la hora de que ya no se está pegando. Bueno, todavía un poquito, pero ya se arregla. Y bueno, vamos, wait. Y entonces ya. Y bueno, yo voy a enseñarles un toque que la verdad yo quería compartirlo con ustedes. Miren. Miren, entonces aquí lo tengo así y yo voy a aplicar brillantina.